sim no wb los noj mov, xab no tsis paub tias xab pes tsawg li, tsuas paub tias siab tshaj plaws hauv qab ntuj no xwb. 54 yom. Peb los, wb los noj mov xab 54 no na, tab sis ntawm ib nta xwb tsis tau nto saud thiab. 54. Ho wb cov zaub mov wb tab tom nqa los tso qhov no yuav noj nawb. Sab tom no yog thaj les tab sis tiam sis tsaus ntuj, tiam sis tsaus ntuj. Tsis pom thaj les zoo lawm, sab no yog thaj les tag nrho, tab tsis pom lawm twb tsaus ntuj. Zoo nkauj kiag. Wb tom nqa cov zaub mov no los yuav noj mov phaj. Peb cov muj tuaj ua ke nrog wb hauv, muaj wb ob leeg nyob. Ua tsis yog. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tej qub phooj qub ywg tej viv ncaus tej niam tej txiv txhua leej txhua tus, wb tuaj noj tsim nyog tshaj plaws tab sis tshuav nej txhua leej txhua tus lub siab yeej tsis kheev li. Noj los tsis qab, tsis quaj los kua muag los vim tshuav nej, wb coj tsis tau nej tuaj nrog wb noj ob cag ob ntsig yog. Thaj les tag nrho sab no los yog thaj les thiab. Sab no yog thaj les thiab. Ib puag ntsig no yog thaj les tag nrho. Lawv ua rau lub xab siab tshaj plaws sim neej no. Coj tsis tau kuv niam thiab kuv txiv, coj tsis tau kuv tej nyab tej nus tuaj noj yeej tsis tsim nyog li. Nyob deb deb lawm hnub kuv mam coj lawv tuaj. Ntsia cov tsev hauv no ces zoo nkaus tej lub me nyuam tsev me me xwb. Kuj siab thiab tob tshaj plaws na. Xab no yog xab 54 na, peb nyob rau xab 54 os. Sab tim no yog ntuj nruab xiab, tim yog thaj les tag nrho xwb na. No yog cov tsev, tej vaj tej tsev mas tau tsim nyog tshaj plaws li os. Sab tom no yog thaj les tag nrho xwb. Sab no thaj les tag nrho. Ib puag ncig sab no yog thaj les tag nrho. Yog leej twg tau tuaj li no ces yeej tsim nyog tiag tiag li na. Zaub mov ces lwam lug. Cov no peb cov neeg tab tom pib tuaj xwb. Peb thiaj saum no ces peb cov zaub mov. No yog koob cw. Tuaj txog tom no lawm ces noj koob cw.